Lai thangnai 21st December salmario Tring bisi kwtal naiwi nogo kiphilmani jorao lahar patimungo kwlaiwi khoroktham siklarokni langma chomani patimungno rwgwi kwrak salo patimungo kwrwngjak tongnairokno dakti dakti arrest khlaijaknani bagwi sanmung tisaka thwijaknai nukhungni bororok tei Tipra Mothani adongrok. Aro o satai kwlaio, lai thangnai 21st December salmario Tring naiwi nogo kiphilmani jorao lahar patimungo kwlaiwi khoroktham siklarokni langma chomani koktwma, borokni mung Boyar Debbarma, Salka Debbarma tei Manoj Debbarma. Aboni bagwi kwrak salo patimungo kwrwngjak tongnairokno dakti dakti arrest khlaijaknani bagwi sanmung tisaka. Kwrak salo Bisramganj thanao deputation yapharlaikha thwijaknai nukhungni bororok tei Tipra Mothani adongrok. Abono karwibo a salo Tipra Mothani president bike malkhung chaloknairok helmet tubui bike chaloknani koimung narwkkha. Chwng tini saimano je thanai 21 tarik, ei chini bisi kwtal Tring. O Tringo borok nainani hinwi Tring palainani thangtani chini khoroktham takhuk siklai, youngster siklarok khoroktham langma chokha. Bo bises khainai chini Cholem kendroni, ani Cholem kendroni, ei Rongmala bisini borok tinjon, borok sikla. Borok wngkha Boyar, Salka, tei masa Manoj. Unfortunately, tang biyangni bahai khe yang borokni yang naiya thangmani pho, ayangni kaisa gari phaikha na, jekunu gari chwng sai tabuk gari identify khaimaya kho, police identify khai tongo. Chwng tini FIR khaina bagwi chwng oro phaijak PS o. Tai chwng saimano je o area o already DM no third time ang o jaga o, DM no third time ang bono saka je o jaga kaisa chini CC camera up to ei Dewan Bazar jora kaisa CC camera rwdi hinwi DM no request khaijak. Bwskango chwng bono twibo deputation rwnai. Boni nukhungo chini Tipra Mothani warriors tongo je thwinairok, boni nukhungo belai kheno somobedona janogo tini phaikha oro. Ei Boyarni bupha, tei chini Salkani buma oro tongo, je Manojni guardian phai tongo. Belai kheno oi uanama singcha bo borok poribar pase, borok nukhungni pase chwng tongo, Tipra Motha. Tabuk bwskango boni condolence o ja mansak chubanani bagwi ang ready tongo, tei chini party ready tongo. Boni bagwi chwng mohai request khaina muchungo je kunu chini Tiprasa chwrairokno helmet thupdi, tamni hwnmale o Bisramganj amchai mo kaisa highway road twi kalai thangkha o bazar kwchar twi. Hwnkhe mo up to Sabrum road. Hwnkhe o jaga helmet chwng obviously use khaina nango. Helmet use khaiya hwnkhe mane belaino risk. Hwnkhe tai kisa hwnkhe je niyontrono je bike chalokmani, abo khub niyontrono chaloknani nango. Karon bishes khainai chwng nukha o je previous 2-3 months o chwng nukha je chini borok kwbangma o jaga o accident wngwi thwimani, sobcheye bisi sara Tripura rajyoni bisingo o route o bisi accident wngwi thwio. Boni bagwi chwng, boni bagwi nai chwng tabuk FIR khaikha, bwskango boni je borokni omo case sakki wngnai ba je gari police borok saka, chwngno PS saka, borok babu saka, o sabo accident wngkha, bahai khe accident wngkha, omono chwng FIR khaimani pore borok investigation khainai, gari identify khainai. Bishalgarhni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang.